niliklar at BP, pinya birta ang tonpen arjuik tham. West Karbianglong Hamrenong Supialong ASDC Mena Sa Hemalong ASDC apan ke kroi tip abang pu bang pia tu mapan pangrum pet pen street corner meeting di Pondo. Bangso amayalong ake hai mensing terang pen mai puang hoi ingpu ponsi mayalong aluhiaman pen ake hai XCM Jokson B pen chitong dunsi bangso amayalam thi than pon. Karbianglong arat akar I Article 244A ke pachun jiapan for example organization lapen political party atun chingrum pet pen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma apan state government lapen central government pen Article 244A aputhak kaching kiching wa warsai nang pinang jipu kachup wateng non nakele ji aru ajeklosi rally lapen kaching ki kaching wai padu ponpo Lasini hang ni jang Karbia rat do anta bangso hemprek ke halong kachirap chitu dun pen ongdung armung pen Assam government apan Karbianglong arat hemprek kar I binong pu chepaklang dun nang jipusi mai along chethan pon lapen forum for hill autonomous state movement atum pen si hemprek ke palong vek pu pusi ake hai Jokson be hin pen lamthi jai pon thegnan po ala bangso mas reni no wan thegnan po PSLC atum sitame hemprek aning dog de sitame FDC tum ki wan po kwa hemprek along nang sitong dun nang jin po sa dalawang berke tuning dikang kantun sik situl ta padona hemprek ta wana tasis PSLC asom ya po to madan ni tuning dikang kantun kaprek asom dulang KCS dolar kakula mena mai dolar Alang itu kita mela bangso kecesong makalaso ke hang ke palong dino ke nang tibon tuntang tu. Kasi ala bangso rat cingru mamai rong ke nang tibon dun hang nang di pusin dili. Alang itu manta punin lidar. Ke sero philo prodo alang itu kita me handbrake ke nang di pusin pubo. Ka handbrake ke hang ke politikeli si hang nang di. Ke politikeli ke hang ke patundam unji pumete politikela song nanji kache song nanji dona song kongres atun kali BJP atun kali ke hangdan nanji ke kache song a parti ku ke hangdan nanji la poti SDC are niero alam itunta nang cerap citu dunia bantu ni ke pinda kamai pen pangda pun la pen tunu ko tudong atun Hamren Pen Chandra Singh Ronghang report KATV News. West Karbianglong Chamber of Commerce atumpen chitia chekloni phai inkoira phwarni dongkamukam rong supi borthol lapen saganga hithi long thomalong dustbin kiron pon Dustbin ke ronpon ajai megalong West Karbianglong Chamber of Commerce Chairman on Tiron Babu Timu Rongkhang Lems Vice Chairman Agustin Ronghang General Secretary Harsing Rongpi Dongkam Mukam Municipal Board Vice Chairman Harmon B General Secretary Bidak Singh Ronghang Lapen Kaprek Committee Members atum chitongdun Kedamtang arni West Karbianglong Chamber of Commerce atumpen Borthol Satgaon ahithiapen dongkamukam rong supialong ke pangthira sideng ponlo bangso ke pangthira sideng det pen hithiarlo kaiki tami ke klar bor pen ke pado verja phanpura ke ter ki thu ki ui ke warja phan dustbin ron pon popusi West Karbianglong Chamber of Commerce Chairman on Teron pen lamchak chipi pondo lamchak chipi teng pen puthot chitia cheklo ni phain koi rapti arni ada por phainer kep apor pen borthol hithialong pen ron pangcheng ponlo la sopi satgang hithialong ron ponsi ki jutsi dongkamukam rong supialong ron ponlo mesen asai ke deng pon la ke alang li tum phan choro nangji athela bangso dustbin kesemet pet dongkamukam municipal board pen kawat uni lapen ka kawat un eadim ana bangke Chamber of Commerce alang li tum la so dustbin ke ron pon la ke aketer ke er ke baradim la ke mipik asai lo alang li tum han mipik lo lapen bangso long pen isi Mrs Pingtung lo la si dokani tum antame la bangke cujor colang tum antame la bangso dustbin bang dak use me pusi tok lo
lasi la solong si aketer ke era bangke warnang po la son si mane kapre ka NGO tum punon kapre ka song tum punon la Chamber of Commerce alang litum ke klema saya sona bangke Charlie Dunang po la son si ilitum la bangke dong kamu pulang te the heart town of mane ilitum Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang la si dak bangke ansu si ingthir nangji la so ingthir nangji pulang te la Chamber of Commerce tum non la bangso sai ke deng bangke nilitum dong kamu municipal board hin pendame alang litum pan choro parpit lo bangso dustbin ke ron pon laki elong ahitia long pen pli dustbin ron pon do dustbin ron pon det pen puthot ke pangthira sai deng pon thuji la pen signboard ke tar pon asai tami deng pon thuji pusi chairman on teron pen lamthi paklang pon thu Commerce West Karbi Anglong ahin pen kamat hapon je town arlu aketer ke waria thai laso dustbin ke ron program long ini panta ang setong doni ko ini sini ta apor swet istang setong doni lasi mesen lo lason thathat si non Chamber of Commerce ahin pen laso dustbin ke ron pon la bangke isi kepang thir pon asai lo lata lasi laso dustbin bangke lapu ronak ne dedi si katui pantani li dukan la cojor jolang BHB par tumanan ta pinkat ponpo aketer doan pusita municipality board lapen la non Chamber of Commerce ba kaprek NGO pen sita la son thak dustbin nang keron along si aketer ke doan sita la dustbin along wang si war ponang po pinito war ta honane footpath la son war chu chedet pensi la dustbin along si war ponang pu bang si nili ese dong kam merchant association presiden pen pusita nili cojor colang mate dukan do anatum hanstar la son si pinkat ponpo Bortol pen Priyanka Balmiki KATV News Pinya Birta Kilan Sikang Tonlo Domi Thakmi Kardom